¿Esto llaman fusil? Se rió el oficial con charreteras brillantes, golpeando con el nudillo la culata astillada como si fuera un juguete. España es lenta, añadió, abriendo los brazos hacia la ladera. Lenta para marchar, lenta para obedecer, lenta para rendirse. Llegaremos al alto antes de que se despierten esos campesinos. A su espalda, la columna azul repiqueteó con los tambores, segura, con ese paso mecánico que pretende asustar al monte. Nadie en ese campamento lo sabía todavía, pero esa risa ya tenía hora de entierro. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar, y la palabra lenta iba a empujarlos cuesta abajo, desordenados, con las caras blancas de polvo y miedo. El aire estaba quieto, como si contuviera la respiración. Entre piedra y retama, la sierra escuchó la burla y la guardó. Esa confianza era pólvora mojada, y estaba a punto de prenderse con un chispazo de odio bien guiado. Del otro lado del arroyo seco, la cámara se aleja del brillo de las hebillas y entra en la penumbra de una era sin trigo. Hay manos agrietadas que no tiemblan, dedos que prueban el filo de una navaja, el pulgar que hunde un trozo de cebo en la cuerda de cáñamo. Un hombre coloca un tubo feo atornillado a un fusil viejo, lo ajusta con una cuña de madera, lo prueba al hombro, sonríe sin dientes. Huele a resina tibia, a cuero mojado, a humo guardado en las paredes. La respiración es contenida, bocanadas cortas, el pecho pegado a la roca, un chasquido seco y una cabeza asiente. En la garganta del camino hay una carreta volcada, y bajo la lona se apilan piedras del tamaño de cráneos. Lentos, había dicho el de las charreteras. Esa palabra, allí, sonaba a paciencia, a reloj de campana, a esperar el paso justo para volcar el mundo sobre sus casacas. Llevaban meses diciendo que España se iba a doblar. Venían de ganar en campos llanos, de aplastar líneas rectas, de ver desfilar uniformes planchados. No entendían este suelo. Aquí cada curva guarda un secreto y cada casa vieja tiene pólvora en la garganta. La columna avanzó confiada. Un bosque de bayonetas que brillaba como agua al sol. En las mochilas sonaba metal contra metal. Sudor y jabón caro se mezclaban con el polvo de la calzada. Al fondo, el collado parecía cerca, pero el camino se estrechaba entre paredones de piedra. «No hay nadie», dijo un suboficial, y el eco le devolvió la voz, indiferente. España esperó sin hablar. Un chiquillo recostado bajo un alcornoque estrujó una medalla oscura. Su madre, detrás de una tapia, alisó la falda con los nudillos blancos. No había héroes de cuadro. Había pueblo con hambre de respeto. El primer aviso fue un cascote que rebotó junto a la bota del tambor. El segundo, un disparo gordo, tosco, que no sonó fino, retumbó como trueno de verano y dejó en el aire un olor agrio que se pegaba a la lengua. Desde arriba, una cuerda tiró de un pasador y la carreta se vino abajo como un animal cansado. Las piedras bajaron con una furia seca, golpeando hierro, rompiendo ritmo, partiendo órdenes. El oficial de las charreteras levantó la espada para mostrar calma, y la hoja se le manchó de polvo antes de ganar altura. Un caballo alzó las patas y gritó como si lo arrancaran del suelo. Detrás de la nube se dibujaron siluetas de boina y mantas. Eran dos filas que no eran filas. Eran hombres que conocían cada hueco de ese barranco. El humo quemaba los ojos, el camino se convirtió en garganta y la garganta mordió. No hubo trompeta de gloria, hubo un soplo que anunció el choque. Las escopetas viejas hablaron primero. Un trueno cortito y después silencio, y otra vez intercalado, como si alguien estuviera contando. Entre disparo y disparo, manos que rellenaban pólvora con una paciencia feroz, el cucharón de cuerno raspando el borde, un papel retorcido, un tac con la baqueta y otra vez hombro, mejilla en madera caliente.
Un hombre con alpargatas se dejó caer desde un peñasco con la navaja por delante. Otro, con un crucifijo al cuello, agarró la hombrera de un granadero y lo empujó contra la piedra. El tambor se cayó y rodó dando golpes huecos hasta el arroyo seco. En medio del caos, una bandera pequeña, remendada, no se soltó. Una mano la apretó hasta ponerse morada. El oficial buscaba la voz y encontraba polvo. España es lenta, alguien repitió detrás de él, y el eco le sonó como sentencia. Los cascos patinaron. Las suelas finas no estaban hechas para grava suelta. El fuego venía de arriba, de los lados, de las sombras que sabían moverse sin ser vistas. Un tubo feo atornillado a un fusil viejo escupió una bala de plomo que se llevó una placa del pecho de un valiente que había cruzado ríos en otras tierras. Aquí no había ríos, había piedras que recordaban nombres. La línea quiso formar y el camino no la dejó. Los gritos de mando se mezclaron con voces de otra lengua, pidiendo auxilio, con el acento quebrado. Los rostros perdieron color debajo de la costra de polvo. Un sargento, clavado en su sitio, intentó alzar el ánimo y recibió una lluvia de tejas que alguien soltó desde un corral. El olor a pólvora clavaba puñales en la garganta. El sol, por encima, no parpadeaba. Y entonces llegó lo que nunca esperaron, el empuje sin prisa que desbarata toda prisa. Una de las cuerdas, negra de sebo, cruzaba el camino a media pierna. No se veía. Cuando la primera fila quiso correr hacia el recodo limpio, la cuerda hizo su trabajo. Rodillas duras contra piedra, dientes contra lengua, sentido del orden en el suelo, hecho pedazos. España no gritó grande, gritó corto, seco, pegado al oído. Ahora. Bajaron como agua de alud, no por impulso, sino por decisión. Cada paso era un cálculo, cada golpe, un ajuste. Una culata cansada empujó una espalda con galón. Una mano con barro atrapó una muñeca fina. El monte olía a romero pisado y a hierro caliente. Los que venían atrás se tragaron a los de adelante. «¡Formen!», aulló alguien, y lo respondió una pedrada en el mentón. La carretera inclinada se volvió enemigo. Por donde habían subido con desprecio, empezaron a bajar con miedo. Y bajaron. Bajaron sin orden, con los ojos redondos, con los tambores mudos colgando de los cordones rotos. Botas finas resbalando en grava gruesa, cascos chocando contra cascos. Mosquetes que valían una paga entera convertidos en bastones torpes. Algunos trataron de mirar atrás y vieron la sombra compacta de los que no corrían. Esa calma metódica que asusta más que el rugido. Un paisano les iba midiendo el paso con la vista de quien sabe cuándo se rompe una res. Algún caballo, desbocado, se lanzó cuesta abajo y arrastró tras de sí a un hombre que le pedía por su madre en un idioma que el monte no entendió. El oficial de las charreteras, ya sin brillo, intentó armar una defensa en la curva de la fuente. Le temblaban los labios. «España es lenta», repitió, pero ya sin voz de burla, más bien con la súplica de que la cuesta se hiciera llana. Desde una puerta negra, una mujer sacó un caldero de agua y lo tiró en el suelo de tierra para convertir polvo en barro. El barro tragó suelas como boca vieja. Un viejo con la cara surcada alzó un trabuco que parecía reliquia de otro siglo y escupió fuego naranja a 3 pasos. La nube lo dejó tosiendo, pero no se apartó. A su lado, un joven agarró una vara con una punta de hierro casera. La había sacado de un arado. No hubo discurso. Hubo trabajo. El humo hacía llorar sin tristeza. Más arriba, detrás de un muro encalado, alguien tocó una campana pequeña, la de un corral, 3 veces, y fue señal suficiente para que el puente de troncos fuera empujado al vacío. La línea enemiga se quebró por la mitad como madera húmeda. «Refuerzos», pidió un capitán con acento de otras provincias. La sierra
le devolvió solo el crujido de las jaras. En la parte baja del pueblo, un grupo de jinetes intentó entrar con fragor de sables. Las herraduras golpearon chispas en la piedra, pero la calle se estrechó en una esquinita sin cielo. Desde una ventana, un muchacho lanzó sacos de arena viejos, llenos de tierra y pedregullo. Pegaban como golpes de puño. Una viga bajo un balcón, ennegrecida por siglos de humo, crujió cuando alguien la desencajó y la dejó caer como trampa. Un caballo se encabritó, olió el miedo y retrocedió a ciegas, empujando a los suyos contra la pared. El metal chirrió feo, como si se quejara de estar en un lugar que no le pertenecía. Los españoles, con los labios apretados, avanzaron desde las sombras, midiendo golpes, cuidando pasos. Nadie soltó la bandera de la ermita, atada con un cordel a un palo de fresno. El enemigo, sin sitio para lucirse, encontró solamente piedra y decisión. El oficial que había reído estaba en el suelo, con la espada bajo la rodilla, buscando aire a bocanadas. Vio pasar a su lado un sombrero de ala ancha pisoteado, un tambor sin parche, una cantimplora abierta derramando agua pegajosa. Quiso incorporarse con orgullo, pero la cuesta lo empujó hacia abajo como si el monte le negara permiso. Le alcanzó la mano al tamborilero, y el muchacho ni siquiera lo miró. Volvió la cara hacia arriba, donde un anciano colocaba otra piedra en la cornisa de la tapia. Lenta, se repitió en la cabeza, como quien intenta agarrarse a una cuerda. Pero cada segundo traía empujones, saltos, tropiezos. Alguien rezó en voz baja, no por perdón, sino por pulso firme. Un mulo apareció con ojos grandes y se apartó, ajeno a uniformes. La tarde avanzó sin sombra de tregua. El arroyo seco empezó a llenarse de cascos y hebillas. Cuando por fin sonó un cuerno desde abajo, pidiendo alto, ya nadie obedecía. Los que podían escapaban por el camino ancho, con las mochilas colgando como lastre, soltando pólvora y pan duro para aligerar. Los que quedaban miraban hacia arriba con la resignación de quien se ha puesto en contra de la pendiente. España no bajó a rematar con furia ciega. Se quedó en los bordes, dueña del tiempo, recogiendo cartuchos, cambiando el cañón caliente de mano, limpiando con la uña la cazoleta, ordenando el caos con quietud vieja. El humo seguía pegado, espesando la tarde. Un perro ladró 2 veces y luego se echó, cansado de tanta humana necedad. En los patios se oyeron jarras llenarse y niños preguntando bajito. El monte, otra vez, retomó su respiración lenta, pero nunca débil. Ese día, la cuesta tuvo dueño, y no fue el que llegó marcando el paso. Al terminar la refriega, los españoles juntaron lo que servía: cuerdas, herraduras, pólvora seca, agujas de baqueta. No hubo prisa en desvalijar a nadie, hubo urgencia por asegurar el siguiente día. Un campesino con manos de nudos arrastró, junto a otros 3, una pieza pequeña de artillería que había quedado atascada en la curva. Los hombros rangueaban bajo el peso. El hierro dejó un surco en la tierra, como una firma. Alguien halló una libreta de cuero con nombres y números, la cerró y la dejó sobre una piedra al alcance de quien quisiera llorar. Otro, con el labio partido, se enjuagó la boca con vino áspero y lo escupió rojo. En la placita, un cura joven sujetó el miedo de una chica mirándola a los ojos y asintiendo. No hacía falta decir mucho. Ese día había sido de trabajo duro, de silencio útil, de comprar respeto con pólvora vieja. La noticia corrió por las sierras como corre el viento, que sabe a dónde va. Decían que España era lenta, y esa lentitud, que no es pereza, sino temple, había puesto a correr a una columna entera cuesta abajo, sin orden, con el corazón en la boca. En las tabernas, semanas después, un arriero contaba cómo se quedaron sin voz los que mandaban y cómo el pueblo habló con cosas simples.
Piedras, madera, cuerdas, humo, paciencia. Los que venían de fuera cuando escucharon, ajustaron cinturones, miraron de reojo las laderas y dejaron de reír tan alto. Los mapas, tan seguros desde mesas llanas, empezaron a parecerles papeles mojados. No era un cuento suelto, era aviso. Aquí el terreno tiene memoria y el aire trae respuesta. Lo entendieron a la mala, a la española, con ese modo sobrio que no pide permiso ni disculpa. Al año siguiente, otra columna, de otro color y otras banderas, intentó cruzar por un vado cercano. Habían aprendido a mirar arriba, pero no a escuchar el suelo. España ya los esperaba. El agua helada les mordió las espinillas y les adormeció la soberbia. Un pescador reconvertido en guía se quedó quieto amorcillando entre los dedos un trozo de cáñamo. Cuando el primero tropezó con un tronco puesto a propósito bajo el agua turbia, se armó el baile de siempre. Tropel, manos al aire, gritos de mandar que no encuentran quien escuche. Desde la orilla estalló otra vez ese disparo áspero que huele a cocina vieja más que a fábrica. Una barca encallada, colocada con paciencia, les cortó la retirada. No hubo colinas, hubo lecho resbaladizo. España es lenta, masculló un hombre con gorra baja. Sí, lenta como un anzuelo que no deja escapar. Volvieron a correr, esta vez chapoteando, con el agua hasta las rodillas. Esa segunda vez, los españoles no persiguieron hasta el cansancio. Les bastó con mostrar el borde del cuchillo y medir el pulso del enemigo. Dejar que el miedo hiciera el resto. Un joven de cejas muy negras se quedó mirando el hilo de sangre que pintaba el río, como si fuera vino álgido. Su padre le tocó el hombro y le dijo sin palabras que mirara al frente. En el margen, la maleza chorreaba. Un gorrión asomó, curioso, y volvió a su rama. El agua volvió a su rutina. Los invasores, empapados y más livianos de orgullo, dejaron atrás mochilas con iniciales bordadas y latas que olían raro. Por la ribera quedó un puñado de botones brillando al sol. El silencio se asentó otra vez, espeso, con la dignidad de quien sabe que hizo lo que tenía que hacer sin pedir aplauso. En ese valle, la palabra lenta ya no se decía en voz alta. En una casa encalada, esa tarde, se revisaron armas improvisadas. Una escopeta con la culata envuelta en trapo, para que no abriera la mano. Un hierro viejo que había sido bisagra. Un trozo de tubo engarzado con alambre. Cada objeto tenía historia de cocina y establo, no de cuartel. Alguien contó con los dedos los cartuchos que quedaban. Los movió, como si fueran garbanzos en una mesa. Otro untó con grasa la cuerda que había hecho caer a los elegantes por el suelo. La pasó por los dedos con cariño y respeto. Un chico oliendo todavía a humo le preguntó al abuelo dónde guardar las piedras buenas. El abuelo señaló la esquina donde la humedad no entra. La casa respiró hondo. Afuera, el monte ya estaba negro en el horizonte. Dentro, un silencio que no era vacío, era plan. Hubo noches de espera donde el frío se clavó en la nuca y dolieron las uñas. Hubo mañanas con el sol bajo y la certeza de que volverían. España no se hizo la dormida. Afinó el oído. Aprendió a contar pasos por el peso, a distinguir el metal extranjero del metal de casa, a oler el jabón de otro país y buscar el viento que lo traía. No eran sabios de libros gordos. Eran otros saberes. ¿Cómo hierve el agua a esta altura? ¿Cómo suena el río cuando va crecido? ¿Cuánto tarda en apagarse una mecha bajo la lluvia? Dicen que somos lentos, se repitió alguien a la luz de un candil. Y esa frase no dolió, dio fuerza. La lentitud allí significó no cometer el error de salir antes ni de llegar tarde. Significó acertar la hora del golpe. Cuando por fin hicieron falta refuerzos del lado enemigo, la ayuda llegó tarde, cansada, descompuesta.
Subieron con prisas y sin saber. Encontraron a mitad de cuesta los restos del primer paso mal dado, una caja rota, un trapo con bordados, un casco golpeado tantas veces que era una lata. Los españoles los vieron desde sombras conocidas. A la señal no bajaron todos. Bajaron los justos, los que sabían dónde poner el pie para no resbalar. El eco devolvió un alto en idioma prestado. Nadie obedeció. Un disparo, dos, no una lluvia, una cuenta. Entre uno y otro, silencio. Ese silencio, el más cruel. Pocas balas, bien puestas. Pocas voces, fuertes. La sierra volvió a atragantarse con humo, y cuando escampó, el camino volvió a inclinarse hacia abajo con cara de maestro severo. Los nuevos también aprendieron, a destiempo, que aquí las cuestas no perdonan. El olor del día quedó pegado a las ropas. Pólvora, resina, sudor, cuero, un poco de sangre dulce. Los españoles, de vuelta a la sombra, se quitaron las mantas y las sacudieron sin alegría ni pena. Un hombre se lavó la cara en una fuente helada. El agua le sacó un suspiro largo, como quien devuelve al cuerpo su sitio. En la plaza aparecieron dos panes grandes, un trozo de queso y manos que reparten sin mirar apellidos. Un niño se quedó dormido con la cabeza contra la falda de su madre, sin soltar un trozo de cordel. El cura anotó sin ruido 3 nombres en un papel humilde. No hicieron procesiones, guardaron memoria. Un golpe en la puerta 3 veces, y alguien contestó con otros 3, más bajos, señales de los que se entienden sin gritar. La tarde bajó con la misma lentitud recta que los había hecho fuertes. Hubo quien, desde lejos, se permitió decir que todo eso no era guerra, que eran recursos de gente sin ciencia, que la gloria está en las llanuras. Los que habían subido esa cuesta con pretensiones de desfile ya no opinaban. Sabían que aquel camino cerraba filas por su cuenta, que las paredes tenían ojos y manos. Supieron que no se entra a una casa golpeando la mesa y pidiendo sitio, ni a un país. Un oficial, al escribir a los suyos, cayó la palabra lentos, la cambió por otra, persistentes. Sus soldados, al hablar en voz baja en la noche, no contaban medallas, contaban piedras y cuerdas. El tambor, reparado como pudo, dio un golpe torpe que no marcó ningún paso. Lo miraron como se mira a un viejo que ya no dicta, solo acompaña. Habían venido a enseñar. Se fueron aprendiendo. La soberbia dejó dientes en la grava. A veces, al atardecer, se veía en la curva de la ermita una sombra con la bandera atada al palo de fresno. No flameaba como en cuadro. Se pegaba al paño por el aire quieto. Ese paño, remendado, olía a humo y a cera. Nadie lo tocaba con manos sucias. Cada tanto, alguien lo bajaba y le sacaba el polvo con la palma abierta. Había quienes bajaban del monte a ver la cuesta como se ve un altar. No para rezar, para recordar el sitio exacto donde se quebró un mal paso. Los niños crecían sabiendo que su calle podía convertirse en trampa noble, que una balconera vieja podía ser viga de golpe, que el romero, cuando se pisa, canta con olor a victoria humilde. No se nombraba la hazaña a gritos, se dejaba en el aire para que la respirara el que llegara con ideas de dueño. Del lado de los que invadían, hubo mandos que intentaron contar otra historia, que si el clima, que si el terreno injusto, que si la ausencia de caminos de verdad, se entiende. Duele aceptar que donde uno ve atraso, hay sabiduría, que donde uno se cree veloz, hay espera. En cartas que cruzaron mares, se pidió más disciplina para no caer en provocaciones. Pero el papel no cura la memoria. Los que bajaron a la carrera, con el mundo arriba de sus cascos, supieron que la disciplina le teme a la sorpresa tanto como a la piedra. En las guarniciones, al oír el nombre de aquel paso, algunos bajaban la voz, otros hacían chistes para no confesar el pinchazo que les cruzaba el estómago.
La verdad, la que no necesita trompeta, estaba en las suelas gastadas con grava, en las rodillas peladas del orgullo. Hacia el final del verano, el monte cambió de verde. Nada más. Los caminos siguieron siendo estrechos donde convenía y anchos donde hacía falta. España siguió su vida con la misma paciencia hosca de siempre. No se llenó de banderas nuevas, no hizo arcos de triunfo, guardó los cordeles en cajas de madera, guardó las piedras buenas bajo la lona, engrasó otra vez el tubo feo, no porque fuera precioso, sino porque funcionaba, y volvió a la siega cuando tocó. Si algún forastero preguntaba por aquel día en que los veloces se hicieron torpes, le enseñaban la cuesta y le daban de beber, sin fardo de humillación, con esa distancia sobria de quien no necesita adornar nada. El monte, cuando lo atraviesa uno con respeto, devuelve caminos. Cuando lo desafían, los hace resbalar. La burla del primer oficial quedó flotando como mosca muerta en una jarra. Un recuerdo ajeno, pequeño, sin fuerza. Lo que quedó con peso fue el sonido de la carreta al caer, el golpe seco de la viga, el rebotar de las piedras como campanas sin bronce. Quedó el olor espeso de pólvora en la garganta de los que respiraron ese día, como si cada bocanada fuera un juramento. Quedó el tacto áspero de la cuerda en las palmas, la marca roja alrededor de los dedos. Quedó el crujido de cuero cuando una mano se cerró para no soltar la bandera. Y por encima de todo, quedó la imagen de hombres que no corrieron, que bajaron con paso medido mientras otros huían con la prisa que solo da el terror. Esa imagen, clavada en la cuesta, enseñó más que 1000 bandos. En otra provincia, semanas más tarde, alguien repitió la frase con sorna: España es lenta. Uno de los presentes, que había visto ojos blancos en la ladera, no dijo nada. Se limitó a girar la taza en la mesa, a escuchar cómo el barro raspaba la madera. Pensó en la cara del tamborilero, buscando su instrumento entre piedras, en las hebillas arrancadas, en la espuma en los belfos de un caballo agobiado. Pensó en la quietud exacta antes del trueno torpe de las escopetas. Y dejó que el otro siguiera, que se paladeara su chiste. No corrigió a nadie. Dejó que el tiempo hiciera lo de siempre. Enseñar con costo. Más adelante, cuando tocaran esa puerta, encontrarían lo que encontraron los anteriores. Una calle estrecha, una cuerda engrasada, un pueblo sin ganas de inclinar la cabeza. El camino donde corrieron cuesta abajo no se borró con las lluvias. Siguieron cayendo hojas de alcornoque sobre la curva. Siguió abriéndose la grieta donde se trabó la rueda de la pieza. Y cada tanto, al pasar, alguno se agachaba a recoger un botón, una hebilla, un trozo de lata aplastado que devolvía el sol. Esos trozos no eran trofeos, eran recordatorios, de que nadie entra a una casa sin pedir, de que nadie llama lento al que maneja el reloj del monte. Las generaciones siguientes aprendieron lo necesario: dónde colocar el pie, cómo afilar la navaja sin gastarla, cuándo es mejor esperar a que alguien se canse de hablar. Aprendieron también a equivocarse poco, que en eso va la vida. En ese lugar, la risa del extraño se quedó sin eco. El eco pertenece a la piedra, y la piedra sabía la historia. Los invasores, los de una bandera y los de la otra, siguieron teniendo uniforme limpio al salir. Eso no se les niega. Pero al volver, si es que volvían, llegaban con el paño marchito y la mirada hondísima. A veces escribían que el calor, que la cuesta, que la mala suerte. Lo decían para consolarse. Por dentro sabían otra cosa: que la supuesta lentitud española es la velocidad exacta del golpe que no se desperdicia, que donde ellos corren, España marca paso, que donde ellos suben con prisa, España los espera con un hilo de cuerda y 3 piedras bien escogidas. No hay magia, hay oficio, hay memoria,
Hay una dignidad vieja que no necesita estridencias. El respeto, aquí, se gana como se gana el pan, con trabajo, con cuidado, con los dedos heridos. Se cuenta que el oficial de las charreteras volvió a su país con la espalda jorobada, como si aún llevara la cuesta encima. No presumió su cicatriz, ocultó su carta. En la mesa, evitaba los mapas que marcaban esa sierra. La palabra lenta le cambiaba de sabor en la boca, de dulce fácil a metal humedecido. Si alguien intentaba bromear con campesinos borrachos con navajas, él apartaba el vaso y contestaba con una quietud grave. No los entienden. Y no se hacía el héroe. Sabía que la soberbia no paga el peaje de las cuestas, que hay lugares donde el paso debe ser otro, donde el sonido de los tambores no impone, enferma. A veces, al dormir, escuchaba el tambor rodando, golpe tras golpe, abajo, sin que nadie lo alcance, y despertaba con las manos vacías, como si buscara una cuerda que no supo ver a tiempo. En esa sierra, sin más títulos que los que da el oficio y la intemperie, alguien escribió con carbón en la pared del molino: aquí no se corre hacia arriba, aquí, o se sube con respeto, o se baja sin orden. No era un lema, era constatación. Los niños lo leyeron muchas veces, lo aprendieron como se aprende el camino entre casas. La frase no cruzó mares ni llenó proclamas. No hacía falta. Quien tenía que leerla, la encontraba a su debido momento, con la boca llena de polvo y el corazón a galope. El molino olía a grano y a madera mojada, a sudor seco. En la rueda el agua seguía haciendo su trabajo. Lento, dicen. Eterno, saben. Fue allí donde la gente entendió que la paciencia no es pasividad, que la calma no es flojera, que el valor se mide en cuestas. Los días siguientes al combate fueron de reparar, de mejorar, de aprender del propio acierto. Una mano joven se cortó con el alambre y una mayor le envolvió el dedo con un trapo limpio, sin regaños, con firmeza. Más abajo, indicó, y el nudo quedó perfecto, listo para tensar otra trampa. Se lijó el palo del estandarte para que no astillara. Se reforzó la viga del balcón. Se cambió de sitio la carreta para que el enemigo no pudiera adivinar el lugar. Los perros, que saben más que muchos, eligieron dormir cerca de las sogas. Por la noche, sin luna, alguien probó el peso de una piedra y la cambió por otra, más compacta. Una voz ronca recordó que siempre hay uno que llega de perfil, otro que se cuela por el corral, y se reservaron sorpresas para ellos también. Se hizo todo con esa parsimonia que desespera a los impacientes. De vez en cuando, la sierra regalaba un amanecer limpio en el que se veía hasta el mar. Los viejos decían que eso trae visitas, y no fallaban. A la semana aparecieron sombras lejanas de bicornio y pluma, midiendo la distancia como si el ojo mandara. Se acercaron con prudencia a los muros con saetas. Tocaron con el bastón la cuerda, desconfiaron del barro recién húmedo, sonrieron, se creyeron listos, dieron 2 pasos más, pisaron una tabla suelta y el aire se llenó de tejas. No hay mayor trampa que la que parece sabida. A partir de ese día, los invasores aprendieron a desconfiar hasta de la sombra de su sombra. España, en la ladera, siguió sin prisa, preparando otras respuestas. No repitió mecánicamente. Varió el nudo, cambió el punto de apoyo, dejó el silencio donde antes hubo ruido. El enemigo, otra vez, bajó con la vergüenza hecha transpiración. Se escucharon rezos cortos, no por derrota, por entereza. La gente de ese lugar, al amanecer, no pidió milagros, pidió pulso, pidió ojo fino, pidió no fallar el golpe ni la calma. En la iglesia pequeña, la madera olía a cera barata y a lana. Unos besaron el santo rápidamente, otros le dieron un vistazo y siguieron hacia la cuesta. Afuera, el canto de un gallo cortó el aire frío y dejó la marca del nuevo día.
Las manos levantaron, una vez más, la bandera remendada. El paño se pegó al palo y a nadie le molestó. ¿Qué apuro hay? La prisa mata. La prisa es de otros. Allí, el tiempo se mide de otra manera. No por relojes elegantes, por el latido que marca cuándo conviene hacer ruido y cuándo conviene ser sombra. Desde la capital, algún burócrata escribió que esa comarca necesita caminos rectos y escuelas de método. Las escuelas se agradecen. Los caminos, mejor dejarlos hablar. La rectitud funciona donde no hay colinas. Aquí, en cada recodo, hay una clase. La dieron los de afuera sin querer. Enseñaron, con su huida cuesta abajo, que las botas con brillo no agarran donde manda la piedra, que la voz de mando se ahoga con una nube de polvo. Que lento es más un insulto de bocas mal acostumbradas que una medida justa. La gente del lugar asintió por educación cuando llegaron esas cartas. Luego volvió a hacer lo que sabía. No perdieron el tiempo explicando a quien no quiere entender. Prefirieron seguir poniendo peso donde hace falta, paciencia donde duele, silencio donde otros llenan con gritos. Cuando al fin, años más tarde, se quiso reescribir aquel episodio con tinta suave, ya era tarde. Las piedras no olvidan, y los que bajaron desmontados difícilmente se prestaron a poemas heroicos. Lo contaron simple. Nos hicieron correr cuesta abajo sin orden. La frase viajó entre dientes, apretada, resentida, pero real. En los archivos, alguien querrá maquillarla. Afuera un pastor sube y baja la misma ladera cada día sin caerse. Sabe dónde pisa. Los de fuera, cuando regresen con ojos de mirar, entenderán. Y si no, otra vez la cuerda, la piedra, el humo, el paso medido. No hay rencor obsesivo, hay advertencia. El lugar, con su aire que arrastra resina y polvo, con sus encinas que guardan sombra, no busca pleitos. Solo exige respeto, y lo cobra, si hace falta, con intereses que queman en las piernas. Hubo un mediodía en el que el viento trajo olor a mar. Un grupo de hombres con chaquetas de otro corte intentó entrar por la cala, a ver si por abajo la lentitud se hacía torpeza. Los pescadores se pusieron las camisas de faena, las manos en jarra, las redes en el suelo. En cuanto las botas finas pisaron la piedra húmeda, las algas hicieron su trabajo. Hubo resbalones, juramentos, un fusil al agua, un sombrero que la corriente se llevó sin mirar atrás. Desde el acantilado, cayó una escalera de cuerda que se había olvidado alguien. Se enredó en tobillos extranjeros. España es lenta, sonrió un viejo con los dientes teñidos de tabaco. Sí, lenta como la marea que parece quieta y de pronto te cambia la playa. Volvieron a sus barcos golpeándose entre sí. No hubo necesidad de bala. Bastó la piedra, la cuerda, la risa seca del que sabe. En el final de esas jornadas, el pueblo no cambió su ritmo. Las mulas siguieron arrastrando madera. Los hornos siguieron sacando pan con corteza dura. Las fuentes siguieron dando agua fría a las 4 de la tarde. Si acaso, la mirada se volvió un poco más pesada. No hacia adentro, hacia afuera. Quien entraba con paso altivo recibía una pausa, un silencio, un medir. Luego, si venía bien, pasaba. Si venía torcido, encontraba cuestas que hacían justicia. No es que España no reciba, es que no admite prepotencia. No hay cuento de hadas ni moralina. Hay suelo, hay manos, hay humo en la garganta y hay memoria. Esa palabra que a algunos les pesa como jarrón viejo y a otros les sostiene la casa. Esa memoria, en esa sierra, dice con voz baja, firme, el que se reía ya no se ríe, el que subió ligero bajó sin orden. España siguió en pie y aquí no se entra gratis.